March 24 zanlei thawngchimnak kan ton ṭhan hna la. Tuzan kan ruah ding pawl he Kawlram chungah ngakchia kum kua an tlaihhremmi kong, cun PDF pasalṭha kan rak timi mipi ralkap nih tangka ceilak a zampi kong le hriamnam pawl a zampi kong kan ruah ṭhan hna lai. Cun Aizawl khuachung ah siseh, cun hmun dang ka dang ah ralzam namte he an vak timi kong le cun ralzam minung pali nih auto rickshaw mongmi pa an thah timi kha kong kan ruah ṭhan hna lai. Cu lawng si loin Falam update kong zong kan ruah ṭhan hna lai i tuzaan lei kan ruah ding pawl he a van sau pah lai caah khan sau deuh tiu ngai khawh nan i zuam cio te lai. A ruang cu a tawinak te van chim ding a si ko nain khan thil kha sining te amah lei nih tlaihhrem a tongmi kong sin ah seh tangka zampi mi kong sin ah seh amah lei nih an ṭial ning tein kha mipi sinah khan zei ka ti lai langhter le chim a hau caah khan amah chim ning tein le amah ṭial ning tein ka van langhter te lai i mipi lei zong nih sau deuh tu ngaihpiak khawh nan ka zuam te lai ka van nawl hmasa hna. E thawngpang chung kan luh hlan ah ka chim tawn bantukin nifatin Laiholh tein thawngpang kan chim peng. Laiholh tein Kawlram chung siseh, Chinram chung siseh, ram hnih ram thumnak a cangmi thawngpang vialte theihpi nan duh ve ahcun kan YouTube channel hi subscribe na tuah ve. Subscribe na tuah ahcun ka post bak in na phone ah notification lut lai i na thei khawh peng ve lai timi kha biahmaiṭhi phun in chim ka van duhmi a si. Okay, a si ahcun thawngpang chung ka lut ko hna lai i zeidang ka chim hlan ah atu Aizawl lei ah cangmi thil in ka lut ka van ot hmasa hna lai i Atu lio kan dirhmun tete hi a van poi zei ka ti lai thawngpang chia tete a van um ngai cang caah khan mipi kan ralring a hau ngaingai i Saiha khuachung ah auto driver a simi Mizo pa Chin ralzam Chin ralzam Chin ralzam maw an si silole Kawlram ralzam ti kha cu a min an langhter chih lo caah ralzam pali nih an thah timi kha thawngpang a leng. Mah kong he pehtlai in zei ruang dah an thah timi cu fiang tein theih si lo i zeitindah an tuah hna lai timi cu theih a si lo. Tucun tlaih hna i bia an hal hna lai i a herh ning in rian an ṭuan ti lai timi kong timi kha hmasa bia chim ka van duh i atu lio ah Kawlram ralzammi Burma ralzam India ram a ummi kan cawlcang ning fih a nung taktak cang. Zohchia ngai cang. Mizo hi kan mawhchiat hna cheukhat lei ahcun nain kanmah hin kan i tuk ve a hau cang. An ram ah kan cawlcang ning hi nai ah auto rickshaw driver pa minung pali nih an thah. Cun zahan tini ah Aizawl khua chungah ralzam minung pahnih namte in an vak i lampi ah CCTV zong nan hmuh ko lai. CCTV a tlaih i online chungah kanmah Lai media zong nih an post ko kha Chin media zong nih. An vak hna i A nganmi ra chuak un ti an au i an khuang i lampi an chok timi kha nan theih. Mah kong chim ka van duhmi cu atu lio kan dirhmun Mizoram ah Aizawl ah siseh, Saiha ah siseh, hmun dang ka dang ah Chin mipi le Kawlral Burma ralzam kan dirhmun a chia ngai cang. Kan umtu ziaza fihnung taktak cang. Ei ralring hna usih. Nanmah pakhat ruangah, nanmah pahnih thum ruangah Chin mipi dihlak le ralzam dihlak Kan ram ah rak in kirter hna seh khaka dah kan um lai. Zeitindah kan tawlrel lai? Myo hlan kan ṭih caah ram raltang ah um kan ngam lo caah miphun dang ram ah kan zaam in kan i dor. Nanmah pakhat pahnih ruang kan Chin mipi le kan Kawlram mipi cheukhat Mizoram ah a dormi vialte an min chia dih cang i tu hi an caah thinphang in kan an, an um cang hnga. Zei si poah ah ra fim ziar cang u. Nan chung le a simi nan unau simi zong ra chim hrin hna u law fimkhur te ra um cang hna seh. Nam te i ken i zan ah zuri tein vak lun lak a ngammi ra chung ti i miphun dang ram ah kan ummi hna hi mah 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 sining thei lo kan ram sining a hngal lomi le a thei lomi kan si tim zong kha tuzan ah chim chih ka van duh. Kan dirhmun in kan thlen a hau timi kha tuzang le mipi sinah van langhter chih ka duh. A pahnihnak ah a dang kan luh hlan ah Falam dirhmun hi pehzulh a si. Vanlawng cu chim hau lo pehzulh a kah hna i kahdohnak an kalpi cuahmah. Ka chim cang bantukin point three point pawl an lak thluahmah cang. Point pawl an lak thluahmah an lak thluahmah ve. CB le ṭangṭi phawi nih cun bunker ti pawl zong thar an lakmi tete a um ti ka thawngpang kan theih i Falam operation ca zong thlacam hna thlacam bawm hna usih law dirkam cio hna usih timi zong kha Falam update update kong he tlawmpal van chim chih ka duhmi a si. Cun a palinak ah a pali a pathumnak zeidah a si ti ahcun tang tang tanggo tanggo peng ah tangkua kai liomi ngakchia tlaihhrem in thah a tong. Atutan tlaihhrem in thah a tongmi nu hi zei bantuk minung dah a si ti ahcun. pakhat hnu pakhat in hrifiahnak kan van tuah lai i kan van kal tuah hna lai. Atutan tha tongmi nu hi a min le a dang cu an van langhter chih lo caah Bangkok ramṭhen Taiyong peng Kyokoni khua ah tangkua kai liomi siangngakchia nu pakhat cu tlaihhrem in thah a tong i palek nih an innkam ah a ummi pa pahnih an tlaih hna. Tlaih a tongmi a tongmi hna a tlongmi pa pahnih hna cu fakpi in dantatnak pek ding in tualchung mi nih nawlnak tualchung mi nih nawlnak an tuah timi kha thawngpang kan theih. Cun an van an van pehchap rihmi cu annih chungkhar hi minung pathum an si. Nu hi sizung zing suimilam panga le cheu hrawng in rian ah kal i suimilam pariat a ṭin. A fanu cu a thaw rih lo a thaw rih lo ruangah van ṭhang ding in a kal i a rat thah hnuah cauk in an khumi a lu a bul dengmang a dengmangmi cu an hmuh. A lu a bul dengmangmi a van a vanlawng nih a awh. Ngakchia nu cu nam in a hong ah an rak aa i a nunnak a liam tiah nunnak a liammi ngakchia nu chungkhat nih magazine Mezama News ah an chim. Nunnak liammi ngakchia nu hi a pa hi a khua an khua i a ummi thinghaknak seh ah zan ah rian ṭuanmi a si i a nu hi zing suimilam panga hrawng in thil funnak hna ṭawh ding in a kal caah amah te lawng in a um lio ah tlaihhrem in thah a tong tiah theih a si. Ka tunu hi a nu le a chungle nih an chim ning cu ka tunu hi tangkua kai liomi kum 16 ngakchia a si i a khaan ah e-hmak hmuh lengmang mi a si. Sibawi ṭuan ka duh tiin zuamnak thinlung a ngeimi zong a si. Ka tunu tlaihhrem in a thattu pawl hi thidan thidan tatnak pek an si hnga hnga kan cawnpiak kan cawn cio u tiah nunnak liammi a nute nih a Facebook cahmai ah zongah a ṭial chih. Nunnak liammi ngakchia nu ruak cu Tangkaw sizung ah an kalpi i chekhlatnak an tuah. Thil dikmi a chuah khawhnak hna palek sinah nawlnak an tuah i a herh ning in kan bawmchan hna lai tiah Tangaw peng tualchung mi dirphu nih an chim. Timi, timi kha thawngpang kan theih. Mah hin zeiruang dah tuzan ah mipi sinah ka van tuzan lai ka van langhter ti ahcun atu lio Kawlram ah siseh hmunkip kakip Mizoram ah mipi kan him lo. Nizan tini zong ah nan theih bantukin Manipur ram ah Tidim peng ngakchia kum kua tanghning kai liomi an tlaihhrem i an tha hoi. Atu ah Kawlram chung ah tu thil a cang. Zeidah chim ka van duh kan fale zohkhanh daithlang hlah usih amah lawng innleng chuahter le amah lawng vahter hmang hna hlah usih. A si kho chung in kan fale in cawnpiak hna usih law dirkam hna usih. Him hna seh, mi hawi lo hna seh kan, kan ti ahcun kan fale caah hin fimkhur tein um hna usih law nu le pa kan biapi taktak kan fale an him khonak ding caah cucaah nu le pa zong kan fale chuahtak le kaltak le anmah lawng chuahter le lenter an hawi le kom sinah va umter tuk zong hi i ralring hna usih. Atu lawlaw seh kan ram a him lo. Kawlram ah tiah le ralhrang tangah kan um, Damia le Misur kut tangah kan um. Cu lawng si lo miphun dang ram ah kan um tiah miphun dang ram zong ah him hlei lo. Cucaah fimkhur tein um cio hna usih law, ṭhudir hna usih timi zong kha tutan kan farnu an tlaihhremmi kong he pehtlai in chimchih ka van duh i a min an langhter chih lo caah a min ka van langhter kho chih ka van langhter chih kho lomi a si. I nang ka theithiam lai zong kan nawl chih hna. Okay, a palinak ah zeidah si tiah cun Sahan ramṭheng Kalaymyo ah PDF tangka sing thongkhat hrawng fir in sac ralhrang kuttang ah kuttang ah Pyusawhti sinah a zammi Caw Yi cu March 21 zan suimilam pariat hrawng ah amah tein aa that tiah Kalaymyo tualchung mi nih an chim. Kawji cu PDF tangka fir in Pyusawhti sinah a zammi a si. Kalaymyo Manglar Yong phungki sianginn chungah March 21 zaanglei ah amah tein a that tiah Kalaymyo tualchung mi nih an chim. E mah tutan mah bantuk a zammi pa hin cu hlan ah mi a thattu lainawngtu a si. Amah PDF hawi a simi a that a that ti tikah namte a sawh a sawh i a chungkhar a nupi cu a hong a dih hnu a zammi a si. Atu amah tein a va aa kalnak hmun ah a vai that timi kha thawngpang kan theih. Atu lio hriam cu tlang cu hriamtlai cheukhat zong hi mah tu thil tete tu a hmangmi an um caah rak ralbawi kan si zongah ralkap kan si zongah hruaitu hna ralring kan hau i kan firkhur a hau. Tangka zampi le methe zampi tete a tam ngai. Ralkap a zammi te cu an tam ngai caah kan firkhur a hau i ṭha tein kan ralkap hna kan zohkhenh hna a hau timi kha van langhter chih ka duhmi a si. Okay, cun Myanmar ralzaam cheukhat Imphal ah an tlaihmi hna Manipur ramchung ramri kan ti ko lai maw ramchung Imphal ah an tlaihmi hna cheukhat sac ralhrang sinah an 27 minung an si maw sac ralhrang sinah an kuat ṭhan hna timi thawngpang kan theih i thawngpang thawngzam hna nih thawngpang an ṭial ning bantuk tein ka van rel lai mipi sinah ka van langhter ko lai a fian deuhnak hnga Manipur ramkulh Imphal thonginn ah thong a tlami Chinmi tel in Myanmar rammi 27 cu March 21 ni ah khan Manipur nawlngeitu nih luatnak an pek hna i sac sinah an kuat hna kong India for Myanmar dintu Salai Dokhar nih a chim. India for Myanmar dirtu Salai Dokhar nih cun atu i sac sac sinah an kuatmi hna hi a hlan ah India ram ah a lut i sac ralkap ralkap nih nawlngeihnak an lak hnu ah tlaihmi an si. Myanmar ram i an kuat hna zongah an himnak a hnursuang lem lai lo. Nu 20 le ngakchia pasarih an si tiah mipi sinah thawngthanhnak a tuah. Mah kong he pehtlai in an him ti lo, him ti lo timi cu ka thei lo. Atu tan ralzam India ralkap nih an thlami hna le India ralkap nih an chuahmi hna hi Kawl minung sawsawh lawng an si lo i kanmah Chinmi zong an i tel timi kha thawngpang kan theih i zei si poah kan umnak hmun tu in thlacam bawm hna usih law dirkam hna usih timi zong kha tuzang lei ah chimchih ka van duhmi a si. Atu lio kan dirhmun tete he a sep lo ngai i kan kan umnak hmun poah ah fimkhur tein le daithlang lo te mipi kan um a hau timi zong kha tuzang lei ah mipi sinah van chim chih le van langhter chih mi van langhter chih ka duhmi a si. Zeisi poah ah kan umnak cio tu in him te kan um khawhnak ding le kan ven khawhnak cio ding ah atu lio cu kan ram a ṭhat lo caah um cio hna usih timi kha tuzang lei ah chim ka van duh chihmi a si. Okay, Tuzang lei kan ruah khomi cu mah vial siseh law mipi tu fimkhur i zuam hna sehlaw ṭhudir zia thiam hna usih timi kha tuzang lei ah tuzang lei thawngthanhnak ah chimchih ka van duh i mipi zong nan lungdong hlah seh tu teinak lei kan panh cu ma cang kan lungdong hlah seh law thlacam tu ṭang hna usih kan ralkap hna dirkam hna usih law kan dirnak cu support cio hna usih timi zong kha tuzang lei ah van chimchih ka duhmi A si. Tuzaan kan ruah khomi cu mah vial siseh law thaizing zingka tiang thawngpang thar um seh update tuah khawh tu kan zuam te lai. Kan YouTube channel le subscribe tu rak kan philh piak lai. God bless you.